makan ikan, kéto. Oh, makan ikan, benar, benar, benar. Melali cang cék dagang lalap, nah. Oh, ko dagang lalap né? Apa belinya? Beli lélé sih. Oh, mah kéngkén betnya? Hah? Kéngkén betnya? Mas, mas, saya beli lelenya, Mas. Pahanya ya, kayak gitu. Hah? Ini ada paha. Nyi beli lélé. Beli lélé. Ngelek-ngelek nyi nagih paha. Nyah, coba beli mana ayam goreng pasti takona mau paha. Brengsek buang ke truna-truna. Bengong bedik cek itu. Ngelah kurenan telu dan. Aduh, tayu ini tuh. Aduh. Liang asa jani bin. Ngaturang ayah. Riki ring Kayangan Dalem. Cara dibi. Semangat. Nyanggra. Piodalan pujawali ring Kayangan Dalem dibi né ngaé tenda magenep, aduh. Jak cenik kelih dua bajang semangat. Demen atin tiang nengokin, ini ningalin apa dah nengokin tuh nih. Buat nengokin sih nggak bareng ayah. Sing kéto. Aduh. Kurang cek. Umur ngancan nuang-nuang. Bengong bedik gitu, kerauhan gitu. Bahkan jali umat dong. Kén semeton sareng sami niki sané rauh wenginé mangkin. Bahkan jali nuwun nggih. Om Swastiastu. Nggih, suksma. Pang éto mara ya. Yan suba raga inget kén sesuunan riki ngaturang ayah. Dumugi ja Ida mapica rahayu slamet liang rasa bagia gitu. Dumadak ja riki ring wewengkon gumi Banjar Bengkel, pang sami rahayu, pang sami séhat, polih rejeki. Sing kéto, yo, yo. Kéto, bo. Umur panjang. Suba landak kéto, polih rasa, rasa to liang. Dija tongos liang né? Nih. Ah. Tongos dadi sing tongos liang di li koné. Di tengah. Liang itu udah misi do bawaan nah. Liang. Krengsut di ngomong. Jani yan cara liang liu macam liang to. Dibagi-bagi. Liang 5 menit apa to? Né liang 5 menit mau teka-tekonang né ya. Itu dari sareng sami. Meceki, patut. Yan di meceki to ngirep né. Nyeki raja. Ngotak nanda itu. Liar mana, aduh. Jag. Liang ditu liang. Nah, yan liang 10 menit kéngkén. Nah, jani ketakonin. Liang 10 menit. Mancing, dadi masih. Tapi nak liu persepsi liang ané 10 menit, ané liang apa? Apa? To nak bin li. Coba liwat liangé, nah né 10 menit to. Yan cara tiang sih ngajak mémé. Nah, nak kéto cara yang ngorta sing ujang 10 menit. Bukan kéto. Nah, kéto sa. Pokokné liang to bermacam-macam. Jani setelah liang to menimbulkan rasa gitu. Rasa apa to? Rasa goyang. Ah, sing, tadi sing rasa goyang. Rasa to bisa raga ngolah gitu. Olah. Olah rasa to, Bang. Dadi apa ya? Olah batin. Ah, olah batin. Apa contoh olah batin ning jero yang? Kéné bicara raga di Kayangan Dalem, batin pang suci. Gayatri mantra. Getarkan bisikan-bisikan suci ring Ida Sang Hyang Widi, ring sesuunan, pang raga rahayu. Ini sih, yang cara yang rasa. Ih, sing rasa. Ah, buk sing ngesapnya. Olahraga gitu. Dan buat raga olahraga sehat jasmani rohani. Ngidang raga ngaturang ayah. Sing kéto jaknya. Ah, né jani bicara jani né. Gumi suba ngancan wayang-wayahang. Di raga mamarekan dini ring Tasikmalaya. Wayah timpal, pasing didian ini guar-guar. Jani gelune melini. Ro, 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 dolir. Masih cang didian ini lah, bo. Apa unak-unak di otak? Apa dia ngomongang siapa? Ini musuhnya banci ini. Saya golir. Siap, siap. Apa ya kal pesuné? Lir, Lir, saya baju, Lir. Ini marah yo. Sabda apa sih, sabda namanya? Nah, ini baru ya. Oke, ini baru ya. Temonto. Temonto, Bin. Ayo. Hei, hei. Aduh. Temonto. Bin. Nah, anggo dong. Lah, kéngkén. Lah, Bayu. Lah, Bayu, wong urusan orang. Aduh, ngumpul ngancan ngonoang, Jeng. Nén, malu, nén. Sabar, sabar. Ini rusak nih. Rusak, wo. Terutama nih, gedé bong nih rusak nih. Gedé bong. Wéh, ngetok nih. Iso sih. Nah. Ayo, bodoh, bodoh. Ngomong, mundur, mundur. Ngomong, mundur, ngomong, mundur. Ngaruh. Ayo, dah sih. Pegat uat nyén. Gending sing dah. Aduh. Raja. Dia mau kéné-kéné. Rusak pergaulan ini. Aduh, bangké rusak nah. Lu tamane aja mana kena seko. Aduh. Rusak. Aduh. Yo punya keranjang nih. Aduh. Siapa lalu penonton, siapa penonton malu? Misi saya apa, kunci saya apa? Oh, gitu, nah. Oh. Wah. Oh, keras, oh, keras ya. Oh, tuh, oh. Ya, meniang, aduh. Hei. Di bajro mendingan ya. Mik, mik, lecen kok meniang. Aduh. Cang gedé aja nih ngasih. Engkén. Tengah saja. Begitu. Ijo dong asli ya. Men? Jak li dah omongan ci di pura ci. Nak liang engkén ya? Ya li ya, ijo dong asli. Ijo liang. Ijo ya. Ijo bener bungsa deh. Paling sing di apa foto li ya. Ih. Ya. Nah, saya ini tadi sih ngomong-ngomong li di pura ci. Sing, maksud yang sing gitu ya. Ini aja nih. Liang, liang dong. Demen gitu artinya. Sini, sini 5 menit, 10 menit, 15 menit. Yang cang nak ke. 2 menit ya, sampai. Badah. Cara, cara, cara apa kan orang? Cara apa ya? Dodo mongang. Dodo mongang. Dawa, dawa dadinya. Dadi sing. Ini nak si. Ngengkean. Jani apa dah, ana? Udah wali ini. Oh. Di Kayangan Dalam sih dah. Oh, benar dong. Tilem kedasa sih dah. Tilem dasa dah ni. Oh. Oh. Si mai tuni. Tuni si ibi ngayah. Ibi ngayah. Ngayah. Wah, itu mak kaya ni. Ini cang masang wastra di jeroan ini. Ah, dah. Wastra ke masang ji? Men? Jangan anggap gaya. Geger. Ni onyang ni cang nyemak. Nyemak, nyemak, nyemak nolih. Ah, nyemak nolih. Men? Ci sing ada ngenah, ci. Tengah, panggung. Kejang. Wah, serem. Saya. Wah. Apa ni? Nah, krama ajak liu sing dadi ngangkan-ngangkan gaé gitu. Gitu ya, Tut. Iya, Tut. Bo midahan, bo. Kelod kaja gitu. Kaja kelod kéngkén. Tuh, gara-gara gedé bung, bosan. Gedé bung. Oh. Wah, duduk di rumah. Ini sih tuh. Kéngkén. Ini. Oh. Pas nonton bang dulu kali ya. Wah, anak-anak semangat. Gitu, marah kamu. Oh. Rejang. Oh, cara busana dong. Cara ibu-ibu. Oh, rejang ibu-ibu. Cara busan jauh. Oh. Apa ada Taksu Buana? Taksu Buana. Itu udah macam nulis main mega. Ih, kacang main mega. Busan mo. Main mega gitu. Di Jawa Tengah sini. Kalau nak banyak aja ya. Patuh sarojang. Nyak ngujang. Nyak ngaturang aja. Oke. Tuh nyak ngaturang. Patuh sarojang. Oh. Biar jangan jelek, biar yo jelek. Yang penting. Ayah. Oh, yang penting benar, benar, tuh, benar, benar. Yang penting nyak ngaturang ayah benar, tuh. Ini aja masuk jelek-jelek yang jangan semua ngaturang ayah. Cek rahayu. Oh, pasti itu. Jangan bangun itu subuh. Wah, wah, lalu, lalu. Ah, cak. Oh, itu nasa rahayu. Cak sing oke. Masuk semua kan jero mangku saling ngresikiang raga dini jak ono sing itu. Ah. Semua jero mangku nggih. Titiang panjak sareng sami pang rahayu selamat. Pang rahayu sejebak banjar bengkak kena kelih dua bajang. Oh. Lanang istri dirgayu, dirgayu, oh. Lintang tua, lintang yusa. Ya. Ngomong-ngomong cara busan aja nih, tuh. Apa? Aduh, jauh tuh. Wah, aduh, jauh tuh. Busan usah udah jauh, kita Oh. semangat. Nyata, ah. Ngomong sih. Jep, wong saja anu, weh. Oh. Nyak, nyamong ngaturang ayah, wah. Apa karena itu? Hah? Di Bengkel. Bo? Seni. Seni harus tuh. Terutama cang. Hei. Dan saya ada cang, saya tuh nak maturan. Wah, sombong. Ya. Anakku ni nyamong, si Andoni. Mau. Hei. Udah nyanyi. Oh, sing ada ben itu. Apa? Udah doang. Iya, oh, segan. Nah, nah. Nak seni, sing itu sing cang aku mak belinjang. Artinya yo kan seni. Seimbang artinya. Asal gua di kota Tabanan, seni ngliwat kau. Iya. Pondok. Iya. Seninya di pondok. Wayan seni ampura ya, ampura ya. Mbok tiang niku aro. Ampura ya ini ya. Tuh nak itu. Napa ada angon tiang, oh. Tiang anu pekerjaan nyamuk masuk ini apa dah. Ngomong-ngomong. Di menang jauh, itu bisa juga jauh. Apa kata pengorang ya? Busan orang seni. Seni. Cang. Tes. Sesulengan jauh, sesuleng nih kita olas. Cuit, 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 gitu. Kengkeng ya, sampai kita jauh. Tukang suling. Tes, Pok. Nah, siap, nah. Bro, gede. Apa lagi? Bisa suling dengan, bisa suling dengan. Suling kau kena, Yan. Suling, Yan. Nah, nah, siap. Woi, kan seni. Nah, ini baru. Siap, siap, kau suling. Kan kita tuh bocah lima, Sang. Nah. Sekan saja nih. Ya. Wah. Kanggo, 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 kanggo. Hei. To, to, mau tinggalin lu. Wih. Kendang, Yan, kendang, Yan. Kendang, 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 kendang. Aduh. Lanjut, lanjut, ya. Lanjut. Wah, saya juga, ya. Saya akui deh. Ya, akui. Dia dolen memang keturunan darah seni, bukan? Jangan, nah. Darah seni nih. Bukan. Yang subur hangsat. Sukro begelun batoko tiang. Orang begitu. Seni. Ada. Saya acungi jempol lo deh. Ada. Ah, kalau kéné. Niki endo. Jelék cang, Yan. Nak onyo jelema mesti jelék melah deh. Yan, ci ké kan di kota ci kapah-kapah, Yan. Ci merantau ci tut, tut apa, Yan? Ketut, Ketut. Oh, Ketut. Oh. Cang di désa. Apa men? Kalau cang luung né cang menyama braya, masuka duka, gotong royong. To luung né to, Yan. Yan, ci di kota apa ci luung né ci, Yan? Nah, Yan, nak luung di kota nak mula ada jelék melah, Lén. Jelék melah. Jelék melah nepuk jelema ramé ja. Ah, Yan, ci di kota, ci dua ci bahasa Indonesia to. Nah, yan bahasa Indonesia itu kan bahasa umum. Nah, bisa jadi gigis-gigis gitu. Yan cang. Mungkin maksud itu. Yan cang nak bisa aja masih gigis-gigis. Ngetes. Kalau yan cang kebanyakan lah bahasa Bali. Cang kan membudayakan Bali ya. Onyo kena. Ada gitu. Ugané ada bahasa, bulan bahasa Bali. Men ci don ngetes gitu. Nah, ci nak ngetes cang, Yan, kadang bo mapatuan san di belakang. Oh, gitu. Ci nak ngetes itu. Nah. Kaya bedik-bedik nawang cang to. Yan bahasa Indonesia. Berarti uling bahasa Bali ke bahasa Indonesia, no? Oh, to nah, ini suka-suka to. Nah, yan batis apa? Yan batis, yan di antara badan ini kan dapal kan to. Oh. Kaki, kaki to. Kaki, nah, uling beten. Yan basang, basang, basang. Basang, perut to. Perut. Betul, dua kebiar sih di désa ngerti kebetulan. Nah, sekolah, betul, betul. Gitu lah. Nah, ke atas ya, ke atas. Mbok, mbok apa bahasanya? Mbok rambut to. Rambut, benar. Iya. Kan bisa lah, betul-betul. Bisa to ada. Yan cunguh, cunguh. Cunguh. Hitung to. Tuh. Bibir, bibir, bibir. Ah, bibir to. Bibir. Yan mato, mato. Mata to. Mau apa? Bibir. Apa? Nah, kuping, kuping. Telinga to. Ih. Apa? Telinga to. Telinga to. Ini maksudnya. Men, ini men cang orang apa dah kunci? Kuping. Telinga to. Diisin, Dik. Ih, tunggu. Men cang takon, sing orang Ketut sing bisa nadan sih. Ah, men cang takon, kuping apa bahasa Indonesiané? Men cang takon kuping apa bahasa Indonesiané? Telinga to. Telinga to, telinga to. Men sing atut sing adané. Oh ya. Téh. Apa bener orang sih to? Kesan to nak kedék apa? Iya, baru. Iya, mau buat apa segan menyamai bahan di belakang. Sing ada nak kedék. Léak Ki Bogong. Léak Ki Bogong. Nah, suud mondok Amang, Lan. Oh. Mondok ang bumi jadi, Lan. Yan. Oh, pang sing nyén bes ngai nyén. Jadi acara kan nak kalian. Aduh, kéné fotografer liu aja. Oh, tawang sih raga marang di Tasik Balaraja né. Tai, oyon né cang magending malu. Iya. Ada cang request lagu. Nah, nah, mainnya kalau malu pang jalan. Bayar, nah. Wah, nyek dek kok. Gigi sing gedé kok. Saya suka gambar sih, bisa jam kenian. Kewah benar. Nah, makanya emang malu bang teman akhirnya. Untuk mantan-mantan tiang. Ben, ben. Oh, gitu. Nah. Nah, kayak ini kurang aja. Gumi ya, uruk cicak. Sumasih bang iraga urip dan sesunan, bin kurang ayah. Oh. Ya. Jadi gumi untuk angin ilan. Gumi ya. Gumi lah kau ni. Jangan sing ngasang gumi kéné kéto, janji ngasang. Gumi uruk ni. Uruk kéngkén. Lah panjang mat, busung léak. Busung léak. Sing léak. Dia mah léak gumi ini. Ya ning rana. Ning rana jani paling bener. Raga mamaraan ini ring Tasik Balaraja. Tangkilan ini Ratu Raga ngene kal kada. Nah. Pang sing beli nyan. Nah, cang mesra kan ci. Ci nangkilan jani patih. Oke, Ton. Nah. Nak ini bisa ancana. Lega nak ci nangkilan lu si patih. Liang, liang. Pang sopan mana? Inggih sugra pakulun Gusti Patih. Mangkin titiang niki sareng kalih sampun sayaga nyanggra pamedalan I Ratu, ngiring-ngiring medal Ratu. Inggih. Pinaka nawegang titiang Ratu, Ratu Gusti Patih. Titiang parekan sareng kalih. Dolar sareng dolir. Sampun, sampun sayaga. Nyanggra, nyanggra samedalan Ratu Gusti Patih. Durus, durusang medal Gusti Patih. Tiang Gusti Patih. Nah, kéto masih dolir lah sekarang. Inggih, titiang Ratu Gusti Patih. Lah bangunang ibadah. Nggih. Nah, kéné cai dolar. Ya. Kéto masih dolir. Titiang, titiang. Dadi luung dingeh bapa uling tuni anaké buka cai. Maliang-liang. Ngorahang rasa liang dija tongos liang cainé ditu di pangrasa orang cai. Nggih, patut, patut pangrasa tongos liang. Nah, yan ada nyén cai ngrasayang ané madan liang, sinah sebeté masih ada. Pasti nika. Patut, patut nika Gusti Patih. Sebet kelawanin liang. So, mula yang mendampingan. Mendampingan. Nggih, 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 nggih. Jelek kelawanin. Yang beli mencai ngabo liang, sinah sebet. Sebet, sebet. Nggih, nggih, nggih. Nah, yan diastu nak kéto, mirip ké cai suba nawang. Nggih. Kéngkén té pamekas. Nggih, patut pisan, patut pisan. Suba makelo adan cai, kéto masih bapa. Nggih. Mamarekan nyapada dini di Puri Tasikmalaya. Nggih. Ngiringang minakadi Ida Dwagung sané mapesengan Lila Jaya. Yan baosang kawéntenan Ida, Ida kalintang dana ring panjak, kéto masih panjak, sumuyug subakti sami. Patut, patut. Sing ada nyenane bani. Nggih. Marepé ning Ida Anaké Agung. Nah, to ngrasa liang masih. Ya diastun iraga suba-suba liang masih. Nah, sekarang coba itu. Nggih. Kéwala kéné nyén cai ajak tadi. Nggih, sapunapi? Ané ibi sanja ada nyén runtuh pawecanan Ida Anaké Agung. Napi, napi nika, napi? Pamekas lemah ané jani pang sida nyén. Cai kéto masih bapa, sida tangkil diajak Ida. Nggih. Nah, mirib bapa ané ada. Nah, bapa tua sing kresep, Bang. Nah, pamekas né jani. Nggih. Pang sing nyén iraga salah kadén, kadén kéné, kadén kéné. Nggih. Waduh. Né jani jalan. Tangkilin Ida Anaké Agung. Nggih. Lurus, lurus. Nggih. Nah, jalan. Alihang tegang cainé apang. Mangda gelis, mangda gelis. Nggih, tangkilin, tangkilin. Pidaging nawegang titiang Ratu Déwa. Saduaning para panjak dana mantri sampun sami suyung. Pang cang nyanggra sampun medal Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin durusang Palungguh Cokor Déwa medal. Lugra, lugra, Ratu Agung. Sapunika kacenarin tirta sané wangi rasa. Rikalaning Palungguh Cokor Déwa macetingak ring rasa. Tur maning wareg tan paneda bungasané nangga kadi rasa. Kéto masih para panjak. Nggih, titiang, titiang. Paman. Ayo, nggih, titiang. Kéto masih parekan gelah sayang, Paman. Ya, nggih. Prabu. Suksma aturang antuk baktin Paman marep teken. Ri sesukat gelah ngadeg datu. Dini di jagat tasik melajah diraja. Indik baktin Paman marep teken. Sing salah nyuwun bakal susah gelah Paman. Lugrayang titiang Ratu Déwagung. Tan sandang punika panjangang Ratu Déwagung. Pamekasé rahinané jani wénten minakadi Palungguh Cokor Déwa. Nitahang titiang tua kasarengin ban para panjak. Mangda sida tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Yan dados té tunas titiang. Napi sujatiné sané wénten? Durus Palungguh Cokor Déwa. Nah, Paman. Apa té makrana padéwékan? Naungin buka Paman. Pang prasida tangkil di ajeng gelah buka jani. Sing ja ada lengkong kepari di kali jagat. Kadén Paman suba nawang. Kénkén pakrimik panjak. Ada kepari di kali jagat. Kadén. Sayuwakti Ratu Déwagung. Yan kadi rasa minakadi para panjak. Sami marasa jejeh menawi napi sané makawin. Titiang naler, titiang dadi nak tua melok, Ratu Déwagung. Napi ké sujatin punika ngranayang ngiring ja Palungguh Cokor Déwa pikayunin, Ratu Déwagung. Napa? Yén tinggal ngalih gawe. Paras-paros. Priak-priuk. Nyama panjak para jana, Pak. Menawi ada anak ané sing demen, ngelah rasa iri ati, ningalin kaluihan jagat niki, Paman. Sayuwakti Ratu Déwagung. Yan cingak para panjaké sami-sami subakti ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Sakéwanten manut kadi tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Menawi napi sané makawinan dados kebiukaran minakadi jagat mangkin. Nah, nika sané Nyansan rahina. Nyansan lima gelah sakti. Liu masih sané suba mamasih, Pak. Yén ning jani luung iraga manyama. Bisa ada anaké iri, Bapa. Nepukin iraga, makedék makenyem. Buka di jagat, buka jani. Lugra Ratu Déwagung. Yén dados titiang matur pamekas Ratu Déwagung. Dadosné titiang tua ningeh orti Ratu Déwagung. Saduaning wénten nikahang ring para panjak, menawi nika sané ngranayang jejeh para panjak. Saduaning akéh para panjak makrimit Ratu Déwagung. Ngendikayang wénten sané mapesengan Nini Wahyu. Kanikayang ngwangun pasraman irika ring Anggaseka. Nah, indik pasraman punika manut kadi piorah para panjak kasareng sami. Nah, irika winangun daging pasramané wantah ajah-ajah pangléakan. Nah, nika menawi Ratu Déwagung, indayang Palungguh Cokor Déwa mikayunin. Minabang liu panjakan niki. Menawi asapunika Ratu Déwagung, menawi té iriki ring sejepan Banjar Bengkel, akéh nyama, akéh para panjak sané mlajah, mrika ka pasraman mlajah, énané madan pangléakan Ratu Déwagung. Nah, yén kéto atur paman arep tekén gelah. Ané jani paman ané sungsarahin gelah. Ngrereh anak rika. Pang prasida ja nureksain saja kalawan sing ja paman. Majanten, majanten alar suba. Sakéwanten puniki Ratu Déwagung. Dadi malih titiang mapaunu atur ring Palungguh Cokor Déwa. Saduaning titiang taler tua, ningeh masih orti. Nah, pamekas Nini Wahyu punika boya ja nglarang mlajahin pamekas pangléakan ané ungkit. Nah, napi kelawanan jejeh para panjak sami, sawiréh yan sampun maosang ané madan liak, jejeh sami. Kéwanten puniki nak patut. Patut napi? Yan patut maka patut makal patut. Duané kekalih kadi kayang wénten liak sané ungkit, wénten liak sané mautama. Patut, Paman. Anéh né jani. Kema Paman pejabat. Nyaya gaya serana aku sané sepatut, Paman. Angin-angin itu anak maraga wika. Ané jani gelah lakar kumpul ya. Inggih Ratu Déwagung Putra. Rikapan titiang tua. Durung tepar ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Yan sampun kadi asapunika titah Palungguh Cokor Déwa, titiang tan purun tepar, titiang pacang mamargi. Mangkin durus Palungguh Cokor Déwa. Durus. Gelah majalan. Ih, Bar. Jago ni. Bang, kawan. Cai dolar melawan yang boleh. Mirip ke cai ajak dadua suba nika. Eh, sampun, sampun. Pamekas akéh titah Ida Anaké Agung. Nah, adoné, ané ada dini di jagat Tasikmalaya. Kadua parané jani. Nah, jani iraga katitahang ngalih anak wikan, ngalih anak sakti. Mangkin nuwun, mangkin nuwun. Ya. Kirang titiang san nak melajah bisa ngléak, gitu. Sasi. Oh. Begitu melajah sih, Lir. Mun, mun, mun. Sampun napi mangkin? Lah kéné cai jalan. Pang sing yén iraga tempal tekéning titah Anaké Agung. Aduh. Né jani jalan. Madaki-daki. Lakar ngalih ngrereh. Sang Maraga Wikan, Sang Maraga Guru, sané uning pamekas, sané ngaryanin liak, sané musnahang liak. Pang tawang to. Ya mirip ke cai ajak dadua suba nawang. Nak jero madagang, to. Iya ngaé, iya ané munahang. Nah, ono cara jani ngalih bati sih gitu ya. Ngalih bati, ya, ngalih bati. Pangléakan masih kanggon bisnis. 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 Nah, jadi Buin kéto pamekas iraga dini pamekas di Sejebak Banjar Pengker. Yan suba prasida ngaturang ayah puput karya puja wali di Pura Dalem, nandiang rasa. Aduh. Yadiastun ada ané sing beneh, ujang to sangetang. Ya. Pamekas. Pamekas jani jalan. Ngalih ané madan Sang Maraga Wikan. Ngiring, ngiring. Jalan. Ngiring, ngiring, ngiring. Suang jero, iriki ring pasraman Arga Sekar, ngiringang pamargin Ida Hyang Nini Déwa Ratu. Yan indik kawisésan Ida Hyang Nini, atur uningayang titiang. Ida sakti tan sida-sida nglarang ajian pangléakan. Déwa Ratu. ring para panjak sinami. Déwa Ratu. Taler Ida kalintang dana mareké panjaké, sira ja sané matamba iriki, jagi pacang prasida seger roga antuk nika mawinan. Seneng titiang dados wang jero niki. Ih, Déwa Ratu Agung. Yén ngudiang déwék nu mél-mél padidian ini. Né paling melah jagi pantang pacang tangkiling Ida Déwa. Ida nginawegang titiang Ratu Hyang. Durus-durus medal Palungguh Ratu. Riantukan niki sampun tajeg surya dwaga. Nungkap prawataning Ida Sang Hyang Pratangga Dipati. Samalih sampun antar pisan antuk titiang. Ring sapanabdab sapamedal Palungguh. Hari satu kalan. Awin nur sidhanu pawisti wedhu. Yadem mapepasih mini wangi. Ari keraman siruang laraken kunang darmi. Laksana. Wadya beda ikang tejan sira Sang Hyang Baskara. Ari sapa pijilan sira nini wangi. Aduh. Wadya katon sira condong sampun ragya prapta. Aneng arep ini condong kuningan. Inggih titiang Ratu Hyang Widi. Angob sayuwakti titiang ngantenang prabawan Ratune sakadi mangkin. Waluya sakadi Sang Hyang Surya maplemahan iri-iri jagat. Ini condong kuningan. Ayo kita mamuji. Boya ja titiang mamuji-muji utawi ngajuk Palungguh. Sapunika Ratu. Wiakti wiaktiane wantah asapunika Ratu. Nene janan kuingan. Lah enak diri mulut. Dia berayun. Sayaga titiang Ratu. Lestari. Ayu, mangda. Inggih Ratu. Oh, iya. Pidaging nawegang titiang Ratu Hyang Nini. Durus-durus mawecana Palungguh Ratu. Minab wénten sané jagi tatas wecanayang Palungguh Ratu. Durus-durus nikain titiang Ratu. Antiang garbita idup nulun payung. Yéning dados titiang uning Ratu, napi sané mawinan lila ring sajeroning kayun Palungguh Ratu sakadi mangkin? Apan sampun kasidan pastek, wanglaraken punang darma. Sangkanyang ulah maka, wangutul tutur. Nih, Ratu. Titiang naler marasa lega, Ratu. Ngiringang Palungguh Déwa nglarang ajian pangiwa iriki ring jagat, madasar antuk ajaran agama sané becik, Ratu. Wanglaraken kanang darma pangiwa. Aji mangga. Tuhu, tuhu gahating. Sayuwakti pisan, Ratu. Yan ten supeksa maring awak, yan ten mrihayu matuahan awak. Yéning nglarang ajian pangiwa punika, ajian pangléakan ring jagaté, yén nénten kadasarin antuk darma, sinah-sinah pacang muala, Ratu. Méh-méhan lumaksana amati-mati wong tani. Sayuwakti pisan, Ratu. Dipepet pradéné, prasida i déwék maha matiang jatma sané nénten ngelah tundih, Ratu. Lamakane kita kaweruh. Utamane anggaraken kunang aji pangléakan. Pangurip ikang geni maring awak sami. Dening panca aksara, dasa aksara. Awilat dening aksara mudra, kacampuhin dening aksara suara. Sayuwakti pisan. Yéning nglarang ajaran pangléakan. Nah, bener. Alias tumah-tumahan panca geni maring awak sami. Mijil geni saking siwa tuan. Saking nétra, saking irung, wak, samangkana juga saking brana. Sayuwakti pisan, Ratu. Yéning sampun prasida nglarang ajaran punika, mijil api saking angga sarira, metu saking ubun-ubun, metu saking panyingakan, saking irung, kénten masih metu saking cangkem utawi prangkaran. Sayogyané anggaraken kunang darma. Aji pangléakan. Dasaring dening satria. Patut pisan, Ratu. Yéning nglarang ajian pangléakan punika, patut kadasarin antuk budi satia. Panggih. Aji pangléakan kadasarin dening budi rajas tamas. Inggih, Ratu. Yéning kadasarin antuk rajas tamas ngajarang pangléakan. Iya, cuma Tuhan kaduh kanistian raga. Patut pisan, Ratu. Nika anu juga mayura. Nika kawastanin mayura, anu dados jatma. Mamati-mati wong tan padosa, Kanjeng Ratu. Nini condong punyan. Balai Jatra mau panas. Allah enak lumiring. Allah enak ulah pateh. Larang karma pangiwa kadasarin. Sayang titiang, Ratu. Mugi-mugi prasida titiang mulat sarira ring sajeroning mawi puniki ring jagat. Yan juni mangkaning mangkin lumiring bibraya mapawak lawan sisira mapawak. Sayaga titiang ngiringang Ratu. Durus-durus titiang pawarah-warah marep ring sisia-sisiané sareng sami. Sari. Jadi masih perlu dikasih paham. Waduh. Saudara mau tempat mereka. Aduh. Begini saya jelaskan, bahasa Anda sangat begini. Bukannya kami nggak tahu asal usul atau lupa asal usul, kami sangat, sangat, sangat ingat asal usul kita dari mana. Sumatera dari mana, bahkan saat kita pulang ke Sumatera pertama kali, yang kita ingat adalah menonjol. Tamong sesya namor. Percuma cantik. Kesemeng kéné iki. Parah, parah. Jam mula semangat sekan gong. Né balik. Yuk, once again, oke? Ebo, ebo. Ebo, ebo, ebo. Siap, jaman. Kasal bo kedék tukang sulingé pasti pegat sulingé. Ala ngalah tukang suling, oh mungkin jeg dueg né nyuling, jeg takonin pasti suud nyuling. Karena sing nyidang nyuling sambilan memunyi. Aduh. Hah. Oh, ternyata aluh nyuda. Jeg demen ati to, ki jeg dijuk adin teka demen. Nah, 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 apa nih? Jeg liang. Jeg liang. Jeg liang. Di mula li dongos ya. Dija ngalih sebet sing maan. Meli kanti sebet, sing ada dagang sebet mabuka. Onyang dagang sebeté mudik ka Jawa. EO tundé, Pak. Menguing. Pantun seng. Demen ati to jeg liang, jeg demen. Cek sek-sek oré meli, cek adi jog-jog ngangeh, mayah kis sebet sing maan. Seken idup makmur, sugih sing pekaduk Déwa Ratu yang raosang kesugihan do nyatuang kesugihan. Jumah apa kuangan? Tiang jumah sing somong, tiang sing kuangan tai jumah. Kucit gén 16 ngubuh. Kéto demen ati dini mamarekan di Tasikmalaya to. Gumi gemuh. Déwa Ratu pemimpin luar biasa wong né to. Yén bo pemimpin bagus, masyarakat pasti semuyut. Kéto nyi mula dini di Tasikmalaya. Yén mula Ida Dwagung mula suéca panjak pasti subakti. Patuh kén dini lantas. Di désa adat Bengkel. Luar biasa Déwa Ratu Ida Dané sareng sami semuyub né sareng sami. Niki wau tiang tumén ming ngalih atur ngayah mriki. Kudang tiban kadén sing dén ngayah mé. Oh, tiban bo mano? Sap gedé. Asané sing taén asané. Jepes demen ati katur ngayah mai to, kéngkén kadén jak makita ké ngatur ngayah mai. Bilang ada susunan napak pertiwi terjani pun demen ati apa karena kénten. Krama diki luar biasa. Karena punapi? Désa Bengkel diki adalah désa yang ABCD. A, antusias. Antusias krama pamekas riki nyanggra ngajegang adat seni lan budaya, lebih-lebih nyanggra Ida Betara tedun napak pertiwi kadi mangkin. Tuh Déwa Ratu antusias, ada ngoyong di Badung budal mudik. Ngoyong di Denpasar mudik. Kalau sing dadi mapamit, satondén Ida Betara malinggih. Sira ja mapamit, satondén Ida Betara malinggih, mobil sing nyak idup. Kuncinné tiang ampun. Tumbén tiang aturang ayah mriki cek madérék mobil uli kelod kat kajong pih tebut. Kénten antusias krama riki. B, bersatu. Bersatu sareng sami, raga sareng sami riki ring telung banjar riki dados siki mapupul sareng sami. Tapi tujuané ngajegang adat seni lan budaya, pamekas adat duwé riki ring Bengkel tidak pernah akan punah. Karena adat duwé sangkaning bersatu pasti kuat, hebat, dan mantap di bawah kepemimpinan Pak Bisma. C, cerdas. Krama riki sareng sami jeg cerdas-cerdas. Napi makawinan? Ibu-ibu di belakang kedas-kedas. Berpikir ling jam kuda ya mapayas. Bejeg sing dadi tawah nih. Dudané sareng sami jam 5 harus sembahyang. Wah, sing dadi tawah. Mula Indonesia sing dadi tawah nih. Jam 5 harus jam 5. Yang sing jam 5 sing dadi ka pura. Jam 5 berpikir ibu-ibu ling jam kuda ya mapayas. D, dedikasi. Dedikasi yang sangat tinggi Ida dané sareng sami. Bangga sebagai masyarakat Bengkel, dija ja makarya, dija ja ngalih gaé, dija ja nunas merta. Ujung-ujung nih mawali malih budal mriki ring jagat Bengkel. Nika mula Ida dané sareng sami bangga sebagai masyarakat Bengkel. Diastun ja kéweh. Sing taén mengeluh. Diapin tuyuh bulak-balik. Apa bén kanti buruh? Aruh. Kéngkén sing kéto. Tapi malih ibu-ibu niki wénten ring kampung, ring désa, tiang ngerti mangkin. Rerainan gumi mangkin mejak-jak. Tiang yakin ibu-ibu né obulan tengah, bo limané sing ten kelés uli jepret. Sing ten kelés uli busung. Galungan, sut Galungan Melasti. Sut Melasti Kuningan, sut Kuningan Nyepi. Sut Nyepi raris Ngarkasih, sut Ngarkasih Purnama Kodasa. Matumpuk-tumpuk rerain. Ibu-ibu kanti sing ngidang matumpuk jumah. Sepaneng matumpuk kanti jak bapakné. Kéto, tapi yén sampun rerain akéh, odalan akéh, tiang yakin ibu-ibu sing ten mengeluh. Sing ten ambil pusing, tapi mawinan kénten. Karena dilaksanakan dengan senang hati, pasti demen ibu-ibu. Mabukti tuni tiang. Rika ring belakang mara negak seret ibu-ibu rauh. Om Swastiastu, Bapak Pragina, nggih, nggih, tiang Pragina, seret mata wédang. Mih kenyem ibu tuh Déwa Ratu. Makenyem, misi makenyir. Tiang yakin nyesal bo ibu-ibu nyak makenyem yadnya pasti sukses. Bendan jok asal apa yadnya ibu-ibu kanti ngaba kopi nyebeng, alis mapecukan, misi besah. Ya gagal yadnya, Bu, gagal. Kéngkén sing kéto. Nah, yang yadnya mungkin gedéan yadnya, mungkin ribet yadnya, ibu-ibu né sing malu. Uli nyait, matanding, nyoroh, pét, Déwa Ratu, ah, cek lengen. Bapak-bapak né ngudiang, ka pura cepok, ngrambu. Ka pura bén pok, mébat, sut mébat, makan. Ngumbah piring sing nyak. Oh. Ibu-ibu ngelah gaé. Salbo kaya luung né, salbo ibu-ibu bang mapayas, jag ilang kenyelné to. Kasal bo bang mapayas, jag ilang kenyelné to. Yén ngraosang adat, seni lan budaya iriki ring Bengkel pamekas jeg, tiang yakin tidak akan pernah punah. Keliling Bali tiang aturang ayah ngigel, ngiring petapakan Ida Betara tedun napak pertiwi, di Bengkel kéné jeg komplit ayah-ayah. Komplit ilén-ilén ngiringin Ida. Tari lepas madaging. Drama ugel. Arja kenyang. Bondrés tenga. Topéng lengkap, bén misi konsér bén to. Misi konsér lagu pop Bali bén. Bén misi diajang Ida Betara manyang ini, né mantan tunang tiangé. Nah, wow. Nyap basang. Nika nyiriang bakti ring Ida Betara. Napi makawinan kénten? Yén sampun iraga ngaturang kebahagiaan, itulah yang akan kita terima. Da ja ngaturang sebet ka buruk. Nika bukti, nika contoh sané becik nika. Yén raga demen mula ajak mantan tunangné, jak omoning Ida Betara, titiang kari demen jak mantan tunangné to Betara, gitu. Napi malih kadi mangkin nak ibu-ibu ampun dueg-dueg sajan mapayas. Dueg-dueg sajan mapayas, Bu. Jakti. Nah, karena yén ibu-ibu to mapayas sing cukup 1 jam, 2 jam. Cara kurenan tiang jumah, yén jumah kurenan tiang mapayas, Bu. Kal ngigel jam 8 peteng né, ka pura jam 8 peteng né, jam 7 kurenan tiang ba di salon. Mapayas. Jam 12 tengai mulih ngomang kucit ngamah. Tiang sing sombong, kurenan tiang ngomang kucit ngamah, nak misi bulu mata. Merah pipi, melipstik, nganggon sanggul, natad maman kucit. Neked di kandang kucité, priuk, bengong kucit. Sing nyak ngamah kucité, jero mangku. Mirib berpikir kucité, tumbén ada céléng masanggul. Kalau yang kurenan tiang lagu man mapayas, Bu, ka salonné paling mahal aja, abot tuk Déwa Ratu, Bu. Jelék né. Ja kudi aja kurenan tiang mayas sing ceket paling jelék. Pupur nomor 1, 2, 3, 4, 5 kanti 10 sing cocok. Makané pilihan terakhir sing pupur manggo. Pinilék manggo. Anggona mayas sing kurenan tiang. Tapi luung kurenan tiang, jeg, tiang tuah paling jelék to ngelah kurenan, tapi tiang bangga ngelah kurenan jelék. Tapi makawinan kénten, yén kurenan jelék to awét, Pak. Awét. Niki Gus-gus sareng sami, yén kal ngrereh rabi ngalih kurenan pang awét. Diolas dong ngalih kurenan jegég. Yén nak jegég, tiang yakin umur 60, 70, ba sing nu jegég to. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awét to. Tapi luung né yang ngalih kurenan cara tiang deh, ngalih kurenan cocok, jelék sing éngkén, aman. Tapi makawinan kénten menceng, Bu. Atoh cak melu bedik ijo, ijo yén ibu takon. Kalau ada pidan aku anu biasa minum, turun-turun monéné bah. Minum ba biasa, Bu, mangkin tiang ba marérén ulian kurenan tiang, Bu. Nggih, jadi tiang marérén minum jani, Gus. Sekali ada minum dah menanyain mai, tiang ba marérén minum. Nggih, dija dah minum tiang marérén. Mama, ya ada nak minum tu, aku mau jalan ke sing mana apa tu? Ada minum tu marérén, man botol kan. Aduh, né tiang ngelah nyama masih didian ngaturang ayah dini, ijangit ija lagu polo né. Ngaturang ayah né, Ngit. Ngit. Macam gedenang. Nah, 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 pakéto suba, pakéto suba, kayak berasa banyak ini sangit. Ada. Cek gebras bayu deh kéngkén koné. Hah? Gebras bayu deh, semangat bayu deh. Ayo, ayo, ayo. Sing, maksudnya nyi ngigel, nyi magenah itu semangat bayu deh, gebras bayu deh. Oké, tuh. Au, seken bayu ngaturang ayah. Nah, nah. Ayo. Ayo, ayo, hijau. Hah? Hijau. Mulih. Baru jika dini mau mulih, sakit. Aduh, demen ati ngatur ayah. Tinggal to ida dané sareng sami to. Nggih. Ngari antusias ida dané. Oh. Nyangrok anu apa dané Puja Wali sing. Benar. Yé, anu di apa dané di masyarakat di Bengkel ini A I U E O. Bocah uning orang masyarakat di Bengkel, Banjar Bengkel né A B C D. Cakang A B C D, cakang A I U E O. Nyi ngelah masih. Ngelah. Sakit ini ngelah. Sekan nih. Sekan. Ini awang-awang gini. Cang apalah A B C D tuh kan 3 bulan cang apal tuh. Dah, cang ngelah pas A I U E O. A I U E O. A, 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 A. Ada, tingalin ida dané sareng sami. Semangat ida dané sareng sami. Kok A? A, ada. I, I. Iya. Sing tepuk, sing tepuk. Tepuk. Iya. Masyarakat ida dané di Bengkel semangat. Oh, I. U, udah. Ida dané sareng sami ring masyarakat Bengkel. Pacang ngatur ngayah semangat. Oh. Oh, tinggal tuh. Konyang, oh. Oh. Yén cang merasa mundur, cang sing bisa ngapal, bro. A, I, O, E, O, A. Adah, ramé sajan dini. I, idi. Ramé banget deh. E, E. Kok ramé banget? Oh, oh, memang ramé. Kayak jani mana gitu. Halo, halo, gitu tuh. Saya seken tadi mana ngaturang ayah kan pun ikin kan jero Indonesia. Heeh. Oh, Pak Bisma ngaturang ayah, semangat ibu ngaturang ayah jani. Iya. Nawang bin tiban, bin Ida Betara Ida Nampak Pertiwi, bin atuh niki ngaturang ayah. Maka semangat jadi kéné, jadi layu kéné, kéngkén undur. Hah? Adi layu kéné, adi. Layu jeneng cang. Ah. Cang gelem, Bli. Gelem, cang. Gelem, nyi? Ah, cang nawang. Iya. Dong, nyi nak gelem? Gelem. Iya. Adi sing ngorang gelem. Cang gelem ngorang, gelem sing ngorang, teka jak cang. Iya. Sing, maksud cang nyi kan matimpal jak cang. Heeh. Ngorang gelem kan tadi apa ajak ke dokter gitu. Dodo rena cang ke dokter, cang bo ke dokter, Bli. Bo ke dokter? Bo. Ke dokter di puskesmas? Eh, rumah sakit. Oh, ke rumah sakit. Hah? Ke rumah sakit. Cang ke rumah sakit. Tuh, cang, cang dokter cang. Tuh, maksud cang matakon, nyi ke rumah sakit. Ujang kema? Ye. Mau periksa cang kema? Cang jangan ngalang stres ngomong nyanyi nih. Sing nyi kan gelem. Gelem, cang. Begitu nyi ke rumah sakit. Rumah sakit. Ada dokter. Ke dokter. Ada dokter, eh? Aduh, cang, cang mau periksa. Aduh, cang dokter, eh. Man, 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 kéngkén orang ke dokter. Cek, cang ke dokter. Oh, ngecek, kéngkén lantas. Pak dokter, Pak dokter, asana tiang gelem niki, Pak dokter, éngkén ya tiang niki, Pak dokter. Cek, cang. Cek, oh. Cek, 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 cang. Celuk kantong cang, cek, kantong cang sing siapa? Ah, udah dokter ngecek kantong. Oh, itu, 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 cek ke dokter, lemah apa, dokter? Aduh, dokter lemah apa? Sing mana cek sehat nih. Daripada dokter sing lemah. Sing, sing dadi orang gitu maksudnya. Oh, gitu. Ah, dokter. Oh, cek, cek, cang, cek, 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 cek. Oh, gitu ya. Dek Rai, Dek Rai. Ni kan anu ni ampura ni, anu sakit ni nak ringan ni gitu ya. Oh, ringan orang sakit ya? Sakit yang ringan orang. Oh, begitu. Perlu sing ni anu apa dana kalau opname gitu. Oh, sing perlu opname? Oh, cukup ni rawat jalan ke jumah gitu. Oh, orang rawat jalan. Orang rawat jalan ya. Oh, ya karena sing parah sakit itu kan. Sing parah. Harus rawat jalan. Rawat jalan. Begitu? Mulih, cang. Ka jumah? Antuk jumah beli cang koral, semén, pasir, kéto beli cang. Aduh, ini gelem nih. Gelem. Bo gelem meli klék, meli pasir, meli semén, meli koral. Cang orang ngerawat jalan, dah dokter jumah. Wong kéné nyén meli semén. To bangun cang luluh kan ada jalan bongkang, to bang plecer cang. Iya. To bang. Men to rawat nyi. To rawat cang keselon cang ngerawat jalan ya. Seger nyi, seger. Anu cang gelem. Nu gelem. Nu cang gelem. Kondén seger. Kondén gelem, anu seger. Men kéngkén ada. Bén cang komplain aja dokter kemo cang. Bin ke rumah sakit. Ke rumah sakit cang. Kéto kéngkén ada orang ke dokter. Cang jak dokter sing anu, sing seger banang. Oh. Pak Dokter, Pak Dokter. Kari nika tiang gelem, Pak Dokter, ketelun tiang ngerawat jalan, Pak Dokter. Kari tiang gelem, kéngkén niki, Pak Dokter, ketiang cang, Pak Dokter. Begitu? Kéné nana dari, nana anu bang cang nyi apa dana, catatan obat bang cang nyi, srep. Hah? Srep. Apa tuh? Srep. Catatan obat tuh. Resep, srep. Resep. Sing srep. Sing. Boh, bungut nyi. Resep, srep. Anu ni apa? Bang cang imbong cang nyi anu apa dana sirup, kata bang sirup cang. Oh, bang sirup. Bang sirup. Begitu. Nah, minum kan yang antak jumah, kata. Oh, begitu dah mulih. Mulih cang. Ka jumah. Hah? Ka jumah. Antak jumah minum cang sirup. Oh, langsung minum sirup. Langsung minum panggal seger. Oh, langsung minum sirup. Langsung minum sirup. Hah? Mara tolih anu ada tulisan di kulitnya. Apa? Engsap cang maca. Engkén. Dikocok dulu sebelum diminum gitu. Begitu? Kat minum cang malu sirup ya, kat cang kocok cang ya. Minum nyi. Oh, kéngkén ya cang ya. Dong sing kocok nyi. Kat cang kocok cang ya. Langsung minum nyi. Langsung minum cang. Ratu nyi. Kudiang jani lantas nyi. Jani kocok ya. Engkén carané. Bedi senang kok pasang. Oh? Iya. Adi cang bacang cang lo kocok ya. Apa nyi? Adi ni beten kotak. Eh, sangit. Uyah areng nyi. Aduh. Eh, biasanya sirup tuh di wadah botol nih, kocok malu, sur kocok mara minum. Kapan siapa cang anu sing nolih tulisan. Men seger. Eh, nu cang gelem ya. Sing masih seger, Den. Nu cang gelem. Kemudian lantas iban nyi. Gak dapat cacam ben cang ke rumah sakit. Ben ke dokter. Oh, anu kurang cang ajak cang lah. Oh, komplain tadi nih. Komplain cang. Oh, benar, benar, benar. Sing pernah dokter ngering cang gitu kena. Kurang cang ajak cang. Oh. Pak Dokter, Pak Dokter, kari di tiang gelem niki Pak Dokter, keken kena Pak Dokter keken tiang. Oh, benar, bisa ngobatin dokter apa sih? Bisa apa? Di dokter macam Pak Dokter keken tiang. Oh, begitu, engkén bener dokter. Oh, di kedokteran. Oh, nah, keken tiang. Benar, benar dokter kan di kedokteran ya. Begitu lantasan. Oh. Betul. Sing tawang cang anu kurang cang ngomong kodo dokter. Oh, kurang nyi dori itu? Oh. Ngomong dokter kodo? Kodo. Engkén yo. Dokter itu, oh. Cang dini, kurang cang durin cang. Engkén. Kene kurang cang. Pak Dokter, Pak Dokter. Gitu. Oh, Pak Dokter, Pak Dokter. Kurang tiang. Ngerti, Pak Dokter. Ngerti, Dokter? Ngerti. Oh, gitu. Anu, ya, masaut, Pak Dokter. Engkén betné. Oh. Oh, masaut, Dokter. Oh. Gitu. Begitu lah, Dokter. Takonnya, cang. Kene. Derai, derai, nyi kene. Nggih. Ya. Apa teng kene ya? Ih, sing nawang atin kene ya. Hah? Sing nawang atin kene. Stres ora nyi tau. Stres ora. Ah. Macam-macam ke dokter tuh. Bungut nyi macam-macam. Engkén lah ya. Sing stres nyi ngeklek orang ngerawat jalan nyi, aspal nah, plester nyi. Nah, orang nyi rawat jalan tuh, orang nyi ngoyong jumah, istirahat di rumah, minum obat, ngeklek, mlester, luluh gaé nyi. Oh, sing kéto macam. Sing. Makanya ya bener kalau dot seger, dot sehat, jaga kesehatan. Oh, kéto. Ah. Oh, baca jaga kesehatan. Anu baca cang buku kesehatan. Engkén. Banyaklah makan ikan, kéto. Oh, makan ikan, benar, benar, benar. Melali cang cék dagang lalap, nah. Oh, kok dagang lalap né? Apa belinya? Beli lélé sih. Oh, mah kéngkén betnya? Hah? Kéngkén betnya? Mas, mas, saya beli lelenya, Mas. Pahanya ya, kayak gitu. Hah? Ini ada paha. Nyi beli lélé. Beli lélé. Nglek-nglek nyi nagih paha. Nya, coba beli mana ayam goreng, pasti takon mau paha apa dada, pasti takon. Cana mah kita kan hal lélé. Men kéngkén bani dagangé? Hah? Kéngkén bani dagangé? Bingung dagang. Ah, begitu? Bingung dagang lah. Kéngkén bani. Apa dang lélé né matah cang bang? Oh, abang kamu? Abang cang. Mana paha lélé nyin, Mak, kéto ya. Men kéngkén bani? Gedeg basang. Kéngkén. Loh, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan Mas, di sana saja ya, dia janji pantas sebenarnya nang tuh. Nyet di berdua loh. Gedeg basang, eh? Begitu, Nanda? Hah? Begitu? Gedeg lah ada basang Mas itu. Oh. Ringwang itu kéto benar itu. Goreng, goreng lélé. Oh. Goreng, goreng, goreng. Belebeng. Belebeng. Banget, cang. Oh, apanya langsung? Oh. Jeruk kacang. Oh, ini, Mak. Ini, Mak, lélénya kacang. Oh, begitu. Baru kokal makan. Begitu. Ya. Éngkén. Kumis sing misi ya. Lélé. Lélé sing misi kumis. Coba beli lélé sing misi kumis, kéngkén perasaan beli ya. Men nyi kéngkén perasaannya yang beli lélé sing misi kumis. Gedeg pasangan. Éngkén. Mas, berarti kan lélé sing misi kumis berarti lélé cacar cang bang kéto kena. Mas, mana kumis lelenya? Kok tak ada kumisnya, berarti lelenya cacar ya, Kak Kacang. Ini apa ya, dagang? Ngejer, bukan apa. Dagangnya? Dagang. Menjejak itu. Aduh, aduh, Mak, maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Oh, ulian lélé lo sing misi kumis. Misi kumis. Oh. Oh. Yang jani yang dot kan beli lélé, lélé moni atau lélé lo, yang goreng lélé, yang nu ngatut kumisné, atau lélé moni. Yang sing ngatut? Lélé lo. Ada. Ya, ya, Mas, kalau begitu, begini ya. Hah? Ya, begitu begini ya, nah. Saya malu kena nyi ngomong dah apa? Yang cara Bali, nah, Mas, yang kéto kéné nah, kéto betul. Bahasa Indonesia nih? Kalau begitu, begini ya. Woi! Dija ada yang begitu, begini ya. Yang kéto kéné nah, nah, kéto. Kalau begitu kan begini ya. Nah, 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 yang penting ngerti. Kalau begitu begini ya, Mas. Kalau nanti ada lelenya datang bulan, jangan ditambah ya. Ini nak nyawang ada lele nu bajang kan. Dija nyi ngalih pembalut lélé lu. Aja sing ada lah lélé gitu. Sing ada. Eh, untuk majalan kan, srek, majalan. Iya, iya, iya. Pasti yang ke kumis lélé. Pengili banyi. Ida Sang Hyang Si Kupido bedal. Lén musim mau celana, sing mau BH. Sing ini magadang apa bedéin aé, magadang apa bedéin. Ini bisa nyawa magadang koné, ini bisa nyawa magadang koné, apa magadangnya? Apa bén anu panak, bén nimbal yan gelem yan. Oh, panaknya gelem masih? Gelem masih. Gelem éngkén? Ya kajak konyang gelem. Bisa nyawa gelem? Gelem panak. Sing ke dokter aja. Apa ke dokter bapetang? Jam kuda? Jam 12 peteng nah. Puskesmas aja. Ah, bo, sing anu, bo betutup. Nah, kéngkén gelem panaknya? Gelem panak ya. Jam 12 peteng nih. Oh, tensinya ya lemah toh. Sing nak musim hujan-hujan mulu gitu. Oke, nak cenik musim hujan-hujan, musim dingin nyak ngelemet. Oke, tuh. Au, ya sing anu ke dokter aja. Sing, mau hitung aja kurang itu, aja kurang jam hitung. Oh, kurangnya jam hitung. Ini mana kurang? Beli, beli, kéngkén nih beli, panak gelem nadak nih kéné jam 12 peteng nang ngelemet kujang nih beli kaketnya. Oh, aja bener kurangnya. Nang coba nang lo, nang coba nang urut nang lo kata. Oh, saja. Nak cang ngurut. Nah, ya nak gelem dah urut panaké, urut. Balsem anggon. Ah, ngangah ya nyén pedalem panak. Oh, yang bes keras balsem pang sing ngangah panaké kéné lengis bawang anggon. Ah, anget ya anu nyén ngangah apa tuh anu pedalem nak. Men apa anggon nying ngurut? Anggon cang lengis ngurut. Men apa anggon? Lima kan anggon, nah. Ya ba lima anggon ngurut banyak pesu aja ya lengis di dia, nah. Oh, pesu peluh. Oh, pesu peluh. Oh, nyak, ya pesu peluh urut kan kalau nyak pesu peluh. Begitu lantasan. Baru urut kan tuh beli. Prajani kekeh panak beli kangkil ya tuh tensinya ya tinggi ya. Eh, setep ada panak itu. Setep, setep panaknya beli bawa ke paon jemaah sini selekak bungut nih. Hah? Selekak bungut nih. Ah, suka aja nyang. Eh, ya sih kita aja buka bajunya geliling di keramik, eh. Mesti saya ngeliling gitu. Man. Ben, itu ndak kurang, ah. Enggak, bener kurang. Beli, beli, kan nih beli suat ngelemat panak. Dan jani kekeh kujang nih beli. Coba nang ngurut nang bepa ada rai gitu. Orang nang ngurut cang ben beli. Ben, yang udah ngurut. Nya, cang ngurut. Anggon balsem. Ah, lima kan anggon. Nya, yang ngurut. Nya, ngurut. Bukan celana. Mara urut yang nika beli. Engken. Mara tes nyak ngeluah panak. Oh. Mara tetes plusnya kurang cang. Hah? Eh, ini malu. Ané gelem nih nyén. Panak cang beli. Oh, terus ané ngeluah mara tuh? Panaké. Terus ané tes pules nih nyén. Kurang cang. Apa hubung nih panaknya jak kurang nyé? Nah, yo kurang ngajak yo nyangkut. Oh, panaknya ngajak kurang nih pules. Oh, bener. Oh, nyak yo gitu. Bo masuk panak? Hah? Bo masuk panak? Kadang-kadang masuk, kadang-kadang sing. Menurut bayu. Lu ya bayu masuk kan yang saya nyoyong lah. Jujur ora masuk nun bayu. Hah? Jujur ora masuk nun bayu. Kelas kuda panaknya? Hah? Kelas kuda. Kelas 1. Oh, nih nakal tuh. Nih mau sepeda ngajak nih ngelor itu sih. Oh, iya. Tuh, nanya. Tawa aja panaknya tuh. Kelas 1. Oh, masuk tau. Hah? Udah kelas 1 masuk. Masuk. Tawang kali sekolah, eh. Yang sing tawang kadang-kadang ada kan kelas 5 gitu. Eh, ini malu, ini kelas 5 nih nyén nih. Timpal, eh. Oh, timpal nih kelas 5. Oh, ngerti, cang. Timpal. Oh, yang masuk. Ada, ada kan kelas 5. Ada kan kelas 5. Apa kata neneng gelem kelas 1 cuma masuk, masuk. Milu masuk, masuk, tawangi bana gelem masuk, masuk. Mau masuk ya masuk. Oh. Begitu lantasan? Di tengah kelas yang luar. Panaknya, eh? Sing pajak guru, eh? Hah? Sing pajak guru, eh? Ada sih guru di tuh. Di jana yo? Aing bedit di sisi ada ngantosan. Oh, ada di paling ngantosan. Kelas 2. Kemudian kelas 2 di sisi nengos. Apa kadang datang ngandop aja ame nemain lato-lato. Eh, kéné carané ngi. Bén mani yén gelem panakné mau maksa lagi masuk. Sing itu pentil nasina. Sing nas panak sakit. Nyén. Nas kurang sakit. Nah, tuh jauh deh gitu-gitu. Aduh, nih nah jani. Iya. Nah, nah, nah. Pokoknya ngorok céléng nih. Adi ngorok céléng. Wah, sira niki. Sangapa, sangapa niki? Oh, tiang sang kopi né sang kandikan. Lengkap. Woi. Woi. Iya. A, I, U, E, O. A, ada. Apa A, I, U, E, O, cica, ha? A, I, U, E, O. A. Ah. Ada, nggih, ya, kal tekon. Ama, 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 ama. Ih, ih, siapa sih? U. U, ulah-ulah nengok ibu bedik. Halo. Wah. Ya. Nyit. Ini nak lo dah, woi. Eh, ndak kenal kamu dengan saya? Aduh, kalau saya kenal, ngapain saya nanya? Oh. Hello? Ya, yes. How are you today? No. What's your name? Yes. What are you doing here? No. Apa no yes, no yes? No yes. Ragat no can yes gén. No yes lah no left. Hei. Siapa, siapa, siapa kita? Iya, ada pepacuhan mah kawéntening padepokan sira Ki Camera Berak. Ya. Ini udah masa gitu. Orang siap, siap. Ini cara upacara bendera, ini siap. Kencang depan, gerak. Siap, pén, Pak. Begitu, kencang depan, gerak. Hei. Ah, eh, ah, eh, ah, eh. Ten bungut ci makisik kotak kecil. Ah, aduh, ampura, ampura, durung ja. Kang ngisi deng bungut yang. Nyén, nyén kadén ci né. Nyén kadén ci, nyén kadén ci, nyén kadén ci né. Nyén kadén nyi né, nyén kadén nyi né. Nyén kadén. Yé. Kadén nyén né. Adi nyi, adi nyi bin mabading. Apa nyén kadén né? Nyén kadén nyi né. Nyén kadén. Mekelé, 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 mekelé. Mekelé. Mekelét. Hei. Dané jero mekelé. Mekelét. Hah, sing. Nah, lo apa namanya? Namanya? Oh, kan mekelét. Iya. Bullshit you. Wah, bullshit no. Wangi bullshit. You, you stupid brute, you. What is this stupid brute? Stupid. Lengeh. Brute. Buah. Stupid brute. Lengeh buah. Aduh, you stupid brute. Brute. Ya. Lah makanya gitu. Iya, tu mawerha siapa lawan dinta ya tu. Oh, ujar-ujar makhluk ning padepokan. Nyén kadén nyi né, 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 kel medal jani dini di padepokan. Surya Ki Camera Berak, balian mawisesa, dukuh mawisesa sangapukatan dinta. Dané jero mekelé. Balian sakti. Balian sakti mawisesa. Dini di padukuhan Karangsari sing ada nyamén. Ah, bener Karanganyar, Karangsari bungut ya. Cing, cing. Karangsari né anyar tu. Asal ajak ngigel ci jeneng sap satu kencing. Pocong cang ngonor ci nah. Né mangkin lumun mangkin manonor né. Sing asana sing. Tengah ci manonor apa sing? Aja aja ngayah, tiang kan mikir honor tiang. Ya pedok kan. Mebah. Nenda mulu jak brengsek to. Tiang, tiang, tiang dong kéné. Matur ci, matur ci, matur, matur. Betul gitu. Bang, matur naik. Oh, aduh. Yén sing bes dini umah ya kasangsot asih. Cekok, cekok baru. Sing makné sing dini. Panakné sing mai. Bendan jak kutang sing dininya. Apa kutang, Mbak? Numpang. Mulih, ci mulih. Masa mau jalan? Mulih, ci mulih. Bobo jang mulih. Tundung cang, ci jani sing nyak mulih. Nyak mulih. Tawang ci kang Ida sesari kén bapa. Buin tiang sing mikir sesari. Maksud ciné? Bang, meneso mikir to. Mesonye. Ih, Pak Bisma. Pang dané mikir, ujar aku mikir né kéto-kéto. Aduh, sing ya lah kang itung mikir ci. Bapa nak kang itung ci, kenapa bapa ngomong, kenapa bapa sing. Nah, kan. Nyelilo kan ni. Nang manjuh. Eh, coba pikir, yang né ngenén bungutné bé bani bos dadi ango bungutné. Nggak jojong bani itu. Aing pang ilang setruk ya, eh. Alah, malu. Jenengne. Eh, tondén sang pesu ngigel né. Yé. Konén magamel, konén saget pepesu, saget. Mai, ci matur naki. Megelé ki jero gedé, ki camro brang. Matur ya mangkin. Au. Ah, celep bolu kenang naé. Ulang, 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 celep, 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 celep. Aliang tali si dini. Sing yang ngidang pesu nah. Dia yang cangkal, yang pesu yo jak bokal kok kéné ké bakat né. Lo nepen dah ba pesu dah saya andas. Matur, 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 ci matur. Aing ngeyang, Ibu. Kadén nyapa né? Kadén ci bapa matah gedé. Eh, yén dugas di pura kéto ja di pura Pucarangna, mara yang Ibu. Jani lén. Lén. Yang Bapak. Lé. Tapi cerané to. Oh, yang father. Eh, mau banding. Bahaya yang né menék mata ancu, mani ke rumah sakit né. Oh, tawak, ya sakit kena kéto yang dipales sing tawak. Tidak di apa? Parekan. Pasti tidak diparak, bendan cidi kéné pok. Né cang di kéto silit pok helm. Anji. Iya, uji ci komplain. Inggih, inggih, inggih. Oh, yang pada. Eh, pas. Sing berpikir S2 to. S2 cang S1 kang wajib. S1. Cang kan pecul yang golang-golang. Nggih. Teko dot. Mas, S1. Singgih, singgih, jero mokale lingsir. Iya, sih, né. Wéh, ujang ramah lo lekli ini. Ya, debak, ya, debak. Apa? Debak. Eh, debak. Bedak. Hai, Joy, Bu. Kena, kena anu, kena, kena dengket. Singgih, singgih, jero mekele lingsir, titiang sampun sayaga, nyanggra, risa pamedal jero mekele, durus, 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 medal, medal, jero mekele, durus, medal. Telolet. Nénén. Magending malu mara makamel. Lengah. Mekele lincil mula a i u. Ah, jumunin. Jumunin. A, I, U, E, O. A. Pang medal nih. Jumunin, jumunin. Let's go once again. Oh, bawa A I U E O. Aduh, aduh. Durus, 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 mekele lingsir. Medal, medal, kadi mangkin titiang sampun sayaga nyanggra ri sapamedal dia mekele lingsir. Raris. Yang pada. Oh, nggih. Durus, durus, jero, jero. Yang pada. Yang pada. Singlat bungut nah. Wih, pasak. Yan sira Ki Cangger Berang. Oh, ngarcana. Sira Hyang Durga Berawi lamakan sida pasat dening ajian pangeliakan. Banyak serem. Kayak gini dia bagus. Laksana misi. Kanang prabawan sira Ki Cangger Berang. Apanus pacat dening aksara. Aksara kauripan makra dening maya pada nerdawane. Oh, tiang apa katon di dekat? Aduh. Angup, angup titiang, angup titiang. Ané ngranang ci angup. Wibawa jero mekele lingsir. Sangkanian wibawa sira Ki Cangger Berang. Aduh. Iya tuh kaning kawisésan ajian pangeliakan. Yé. Napi punika kénten ning éngot kéto? Apa, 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 apa? Ring éngot punika menaké napi wastané punika? Iya, ada pawisik sira. Hyang Sinuhun, Hyang Sinuhun. Oh, wénten pawisik Ida Betara? Mabenar. Napi pawisik itu? Sementara jani sing ada léak bani. Kan purun? Sing ada. Ada sing purun? Ora ada buta kala dini. Oh, wénten buta kala niki? Ah. Sira nika? Ci. Yé. Ngeri siapa menyelat ini? Oh, balik, balik ya, dia. Apa angsit, angsit sih? Udah tiban sing mumah kamu mangsit sengir bone. Mara bapa ngencah. Apa ngenten? Sedeng nekes ci kauk-kauk sipan pres-pres. Nene belum sedeng cah nih. Sing kengken. Tapi Cing. Tapi bakal ngenten. Irih, ané madan usada. Nggih. Sing joh ngalih di awak ada usada, ada madan ubat. Boleh nganggo sarira wénten. Bener. Pidan matatu. Nggih. Colékang di lebetné layahé. Pas. Pasti kekering. Oh, tuh, tatu, eh. Ayo bener. Yan pidan ada nak sepenan. Nggih. Matané kenapa lah yang cah dek. Oh. Tuh, tuh, tuh. Tujuan yang cah. Yang ada simpan matanya tu ni. Ayo lihat yang cah dek. Wah. Wah. Wantian wibawa sira. Nggih. Ki Camera Bra. Betul. Ring endi, ring endi, anu saé ring endi? Yén ring dija rerang di tiang Palungguh. Ring Catus Pata. Ring Pempatan Agung. Bener. Aduh. Yén ring Pempatan Agung. Hah? Mangda titiang nénten iwang. Bener. Sané marupa déwa napi buta? Marupa apa lu? Marupa déwa apa marupa buta? Wah, marupa déwa. Bleh. Hah? Bleh. Yan marupa déwa kéweh. Ada kénten? Kéweh dadi déwa, dadi betara. Amoné ajak krama Désa Bengkel kal nunas ica. Nggih, betul. Ada orang kéné nunas ica kéné kéweh ngitungang manusa. Kéweh. Aw, apa krana? Tapi makawinan. Yan suba manusa kéweh, yan suba manusa gelap, sakit. Ditu ini ngelapis. Nggih. Engsap kén déwa, engsap kén betara. Kénten. Aw, yan ba sakit, kesengsaraan, nggih, nemu kéweh di keluarga, baru kén betara ingat. Baru éling atur rencana, atur pejati. Nah, kal da betara ring Kahyangan Dalem kéweh. Kéweh. Aw, sing saja. Satya wanulus ikhlas bakti ring Ida Betara. Bukan, Don. Sementara jani di Bengkel, Désa Adat Bengkel, benar, teng jam 5, sami suba lascarya lakar ngaturang ayah. Oh, kénten. Maka jani lén dadi buta. Yén sakadi buta. Yén buta tugasné. Napi? Amrajaya sang corah. Oh. Angrabéda sang duracara. Angarabda. Nyén ja sing seken bakti kén Betara, nyén ja sing seken bakti tekén leluhur. Engko mané belih-belih. Buta ngelah kewenangan. Oh. Yén ring buta. Sané masenjata napi ten? Pang wibawa, pang wisésa, masenjata. Oh, sané masenjata. Nah. Sané masenjata tu. Nah. Mangda ten iwang antuk titiang. Senjata pegaén pandé napi numbas ring toko? Pegaén pandé. Ya, ora pegaén pandé. Nah. Wah. Pandé ring Gianyar napi ring Klungkung? Yan di Klungkung. Oh, yan ring Klungkung. Yan ring Kamasan napi ring Tihingan? Yan di Kamasan. Oh, ring Kamasan wénten kekalih taler tu. Ring Dajan Margi napi ring Dauh Margi? Ané Dauh Margi. Ané Dauh Margi. Ané masuk gang napi ten? Masuk gang. Ané masuk gang. Ané masuk gang niku ané madaging togog napi ten? Masih togog. Masih togog. Bang Salam. Togog né luh napi putih? Luh. Né luh tu. Nika sareng manyama sareng papat ipun tu. Wayan, Madé, Nyoman, Ketut. Yén sané paling nacén punika. Ané Ketut, Jan. Ané Ketut, Ketut tu. Aduh, ampura tu. Iya. Pun mati tu. Apa? Pun mati. Mati, mati. Pun mati né paling Ketut iki, betiang orang. Cang sing nakon mati. Sané cén tu. Ané idup. Ané idup. Ané paling wayahné tu. Ané paling wayahné lah panak papat tu. Papat panakné kembar buncing dua. Ané cén niki. Ané luh. Ané muani. Ané muani. Yén ané muani tu ampun ke Jakarta ada wong niki tu. Ya, muja. Jakarta magaé di Jakarta tu. Oh, sing ke kapal sempiar. Kapal pesiar, kapal sempiar. Jan jenene. Ida Sang Hyang Catur Muka, anggani Ratu. Apa? Sang Hyang Catur Muka. Beserem. Wah. Dan mula nika malinggih di Catur Pata. Papat mamuka, papat mamastaka, kéweh. Ngapa pun besik kan kéweh, saling papat nyen. Men kadi Ratu siapa sira sané malinggih ring Pempatan Agung? Di Pempatan Agung? Nggih. Pempatan Agung dija? Di Bengkel apa di Bajra? Oh, sané ring Bajra nika. Di Bajra, di Banjar Jero apa di Banjar Kelingkung?